Om Swastiastu. Majeng ring pamiarsa sareng sami sané tresna asihin titiang. Titiang I Madé Adi Wirawan saking seputar SMAN 1. Mangkin titiang jagi ngeliput kegiatan anak-anak sisya ring SMAN 1 sané nyiapang anggén ulang tahun sekolah. Mangkin kaaturang titiang ring semeton titiang sané wénten ring SMAN 1. Inggih, suksma antuk galah sané kapica ring titiang. Mangkin titiang jagi wawancarai sisya sané kari nyiapin utawi nyanggra sekolah. Puniki titiang sampun sareng sisya sané jagi wawancarai titiang. Kira wastané? Tiang mawasta Raden Sadawasa. Napi manten sané sampun pacang kasiapang ragané menjelang HUT puniki? Mangkin titiang sareng timpal-timpal titiang jagi makarya mading dadi gayur. Napi pendapat ragané mengenai HUT puniki? Mangkin HUT puniki sangat meriah karena tiang sareng timpal-timpal tiang sampun nyiapang hal yang sané becik. Becik. Berbeda dengan rumah. Karena ring HUT mangkin wénten nasional. Luar Bali pasti meriah. Puniki wénten acara agenda terus kari nyiapang mading. Inggih, suksma Mario. Suksma antuk galah sané pamiarsa sampun mirengin siaran seputar SMAN 1. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.